Arimu na aritwa ba ECD ndene ya cukuru ya Lari Primary wardini ya Kianjai Tigania West ni bakumakira uturo bwao kuumania na waki bwa irasi biria bakwithirwa bakithomera. Irasi bibi biujuri mbatukwa na bari na ugwaa bwabio kinya kumomoka kagita konthe, untu buria bujuritie ugwaa. Nandi iromba riao ni kiri thirikari ya kaunti na iria niyo irungamirite kithomo kigutonyerera na kubathondekera antu aja a kuthomera kenda kubarita ugwatine. Mukiri wa Mithika nacio nkuruki. Aritwa na arimu ba aana baanini ba cukuru e primary e Laria wondine e Kianjai Tigania West baina ugwaa bunene bwa kuwirwa i kirasi kii kiuyuri mbatukwa na kinya pila ciayo iciukite kua. Kirasi kia kiri ara kira, ka turomba Murungu akwi ntuku cionthe, tukiuga aya tuwira. Aana bekuo, aritani bekuo, gukiya ri ukuura kwa, ri gwakia, tukwaa Murungu ututethia, ri utwika kirasi gitatuwira. Koguo nkuuria ofisi ya ngavana itwairie, itubwithirie kirasi kira, nikenda inya tuturia Lari Primary School, tutina ugwaa bwa kuurwa ni kirasi. Kuringana na MCA wa wandi e Kianjai Ken Naibae, kwina mbeca ciatengi ucokaniria kirasi kii ki mbajeti ya mwaka yuu, indi u mwanka thaa ii uti bukwona ku. Na atia kukarikite mwanka thaa ii, nontu kirasi kiu kitabwithirwe repair, na kirasi kii kiomba kuwira kinya aana i danger. Aana baria bakuthomera baikuo, kirasi kiomba collapse ndaika yonthe, aana bakawirwa. Amwe na mathina yangi kithumba yaria cukuru ii ukulukira. Kia kuura nao, aana batuka tutera mwanka thaa 4 cia muthenya mwanka kenda rwi rukiruka, kenda aana bomba ukiruka barabarene iu. Number two, area ii ni drought, ii ni ya drought, biakuria biongwa ni thina, tiba rimwe tutethagua ni FH rimwe kitwonetwe biakuria, mbwa cukuru ii, aana batikithaa bekuo. Aana bongwa na aciari ibaichumakia, mwanka bakona ati cukuru asini ni usasinika. Bungi, thina ingi ya area ii, inya nyumo cia kithaka ciongwa, yontu njogu nikirukaira area ii rimwe, indi ya thaa ii kwina thina inya kwirikana kinya wichimba iri around, rimwe ndatukwira aana be inya cukuru, bacharechere kidogo batikio tirimana nacio na bakana inya rimwe kureo. Nindi Ken narombete thirikari ya kaunti ya Meru kwiyana rua mbere mantu yathuka nkuruki, nontu kinya barabara iu nkumira cukuru itiukilika. Kwina access road iria iri under county government, barabara iu yuyuri maia, mwana akea kwithira aina emergency, atiumba kuracwa cibitari kana gukinyithua kuntu kuria aumbikia kwona utethio nontu bwa kwithira barabara ni mbi. Barabara iu yiyite ya Laria Primary School ti barabara ya national government, ni barabara ya county government, na ni barabara ira uni ndi mujumbe o Kianjai ward ndauite nibwiri gutiliwa maanani, kana icio ibwiri kwithira ikiawa priority, kurimwa, kwinjwa, kubwithirwa dosing na uturwa maram, nontu any public institution ira cii cia thirikari nibwiri kwithira cikiaccesswa 24/7, na iu icio barabara ira tukwona cibwiri kwithira ciina priority. Nontu ni nkwona gavana ariuchiria rwiro na ara akwona tubalabala turia tukwenda echembe kitirite iguru, lakini ti barabara ira ciina mathina ya manene na ti barabara ira ikwendeka ni muringi kura ibwithua cie number one. Kwou ni romba riakwa gavana, ita ukabwithia barabara ira ciina thina, ita nara Kianda, ita nara Uru, ita nara Thari, nikenda barabara iria ikithangari iu ite yaturira nara Thari ibwithua, ita nara Mumui, nara mwerene ywa Nauchie, barabara irio ira tutengerete mbecha 8 million ni kwenda cionthe ibwithua. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.